¿Quieres saber cómo solucionar el juego en el volante o los ruidos al girar? Aquí te lo explicamos. El problema muchas veces es la rótula de dirección desgastada. Esta pieza conecta el sistema de dirección con la rueda. Si está floja, pierdes precisión, aumenta el desgaste de llantas y pones en riesgo tu seguridad. En este caso, levanté el auto, retiré la tuerca de seguridad, usé un extractor progresivo para sacarla sin dañar el buje y cambié la rótula por una nueva. Con las herramientas correctas y el procedimiento adecuado, en menos de 20 minutos eliminé el juego, el ruido desapareció y el volante quedó firme. No necesitas ser experto, solo conocer los pasos exactos para hacerlo bien desde el principio. Si quieres aprender estos detalles como un profesional, Comenta Mecánica, sígueme y entra al link en mi perfil para formarte como técnico mecánico automotriz 100% online.